Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na, māuruuru paʻi i tō tāua fārereiraʻa i teie mahana nei, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai tō iʻoa? E, ʻia ora na, ʻo John tōʻu iʻoa. E, tē vai atoʻa ra te tahi taiete i reira ʻoe i te raveraʻa i te ʻohipa, nehenehe ʻoe e faʻaʻite mai te iʻoa o te taiete? E, te reira. E rave vau te ʻohipa i roto i terā taiete ʻo Mataraʻi, hōʻē taiete faʻatupuhia nā Retini Rei, ʻōna i te raʻatira. E faʻaʻohipa nei te taiete i terā mau mātini tautau drone nā reira e parau i roto i te reo farāni. Nā roto i te pata hōhoʻa, tāvira hōhoʻa, nō te tūʻaro ānei, e tē vai atu ra. ʻUa ʻāmui atoʻa mai ʻoe i teie mahana i roto i te faʻanahoraʻa tā Move It, nō te tautururaʻa i te feiā ʻāpī, te reira te tahi manaʻo. E, te reira, ʻua ʻoaʻoa roa mātou, nō te mea, taʻata ʻāpī paʻi terā e rave nei terā ʻohipa, terā rururaʻa. E, ʻua rahi roa mātou, nō te mea, e rave rātou i te ʻohipa i roto i te tāvira hōhoʻa, pata hōhoʻa, e mea au roa. E roa ʻoe i te raveraʻa i te ʻohipa, tāviri hōhoʻa? E toru matahiti teie nei, i roto i te taiete ʻo Mataraʻi. Mai tō ʻoe hoʻaʻāpīraʻa, i tō ʻoe manaʻoraʻa, e terā tā ʻoe ʻohipa, e haere tāviri te hōhoʻa? Te reira, tāviri hōhoʻa, nā te raʻi, terā tāʻu hinaʻaro. Mea anaanatae nā ʻoe te ʻohipa? Mea anaanatae roa. E tā ʻoe piʻiraʻa i te feiā ʻāpī, e faʻaitoito i roto i te faʻanahoraʻa? Te reira, faʻaitoito i roto i te faʻanahoraʻa, e terā, haere i mua, e te uto tātarahapa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.